Amasa in sopi u le naote ho nabonchauvin video thah vekit dingin kahin lemkit uve. Tuni video a hin jong vannoiya thil kidang ho phabep ina sei ho abanjoma ina sei kit diu ahi. Mihem chihna in akholdoh joulou thil kidang dang leiset a hin adimset in ahi. Imit tah a kimu jongle ilunga kitahsan joulou ti jong umdalou ahi. Tunia jong hi hitobang tahsan dinga hahsa thil kidang tah khat Java Island, Indonesia gama thilsoh khat isei dingu ahi. Hiche mol hi gahmit vet dingin vang mol dang ho toh akikhehna akihamu pon ahi. Ahinlah amun tah a kona ivet tengle hiche mol hi mol maimai ho toh akibang e ti thei vang hilou ding ahi. Hiche mol hi Gunung Padang tin jong akihen ahi. Hiche mol a hin hichea kimu rectangle shape ngen cha song tampi thingkel a kise bangin aumin ahi. Hiche song ho hi ama chama um thu hilou a, min akoi thu hile akilom lheh in ahi. Asong ho hi a shape kitoh chetchet a kikhendoh a kikoi hile jong akilom lheh in ahi. Java Island hi volcanic island khat ahin. Hijeh a hi researcher hon song ho chu rectangle shape a akhet kehkeh uva akoi u ahi khadem ti jong atahsan un ahi. Ahinlah kidang tah khat chu ahile, hiche song ho hi sample test abol uva ahile, hichea kimu rectangle shape song ho hi Java Island a kimu song ho ahipoi ti ahedoh uvin ahi. Hiche hin avetsah chu ahile, hiche song ho hi mihem in Java Island a hi ahin pohlut tho u hidingin atahsan un ahi. Hiche mol chung lama hin song ho chu thing kipaithang banga khun amun muna aumin ahi. Ahinlah mun abang laiya chun song ho chu kitup chet a abanban cha a kisetup a aumna jong aumin ahi. Chubanin song ho chu abang lai ho chu cement tobang akang kinumat jong aum kit in ahi. Hitia chu kholgilna nei mihon hiche mun chu akholgil lai chan un kidang tahtah thil amudoh bebe un ahi. Hiche song chunga kimu cement tobang akang ho chu radiocarbon dating abolnauva konin hiche song ho hi kum 2500 lam peh lui ahidan ahedoh uvin ahi. Hiche lai mun hi alai uva test abolnauva konin feet 20 a thuh sunga amudoh u khat chu ahile, kum 7500 masang peh a ana umsa cement tobang bang thil ijat ham amudoh be uvin ahi. Alei chung pen lama ho chu kum 2500 vel ahin, feet 20 sung lama um ho chu kum 7500 vel ahi. Hiche hin avetsah chu ahile, hiche muna hi ancient civilization khat ana um hidingin atahsan un ahi. Hichea chu amaho chun in lentah khat ahilouleh in thupi tah khat phat asot tah lut a ana sah u hidingin jong atahsan un ahi. Archaeologist ho abang chun hilai muna hi leiset laibe a ima kholbe ngai talou din asei un ahi. Ajeh chu mihem hung um patna human history hi kum 7500 bep hinalai ahi. Hijeh a chu kilaithuh be jongle thil thah ima kimu taponte atiu ahi. Ahinlah local geologist phabep vang alungcham kim thei pouvin. Hijeh chun akholgilnau angadih pouvin coal drilling achepi jom jing nalai uvin ahi. Hiche lei avunau ho hi thih asunghom aman u ahin, alei ho chu athih sema ahin pohdoh ji ahi. Hichea kona amudoh u sample ho hi feet 20 channa a ho chu kum 3000 a pat 7500 kikah ana umsa ahitan, feet 50 chan thuhna a kimudoh sample ho chu kum 11600 aval tan ahi. Hiche chu 9600 BC khanglai tina ahitai. Hiche chu leiset a Ice Age kiti umlai chu hiding tina ahi. Hiche bana jong chun coal drilling chu abolbe kit nalai uvin, feet 100 chana amu u sample ho chu tua kona achesa kum 24000 lama ana umsa thil ngen amudoh kit un ahi. Hiche ho hi kidang tah a jong lah thei ahi. Ajeh chu lekha a isim u le ihet dungjui uva human civilization hi kum 7500 vel bep masanga chu kipan ahi. Hijeh chun archaeologist hon hiche muna song um ho hi mihem in asem hidin atahsan pouvin ahi. Ajeh chu hiche phat laiya miho chu hitobang tohdoh theina ding chihna anei naipouve atiuvin ahi. Archaeologist hon hiche thil hi mihem in asem ahi khadem ti proof hetna dingin kholgilna aban ache jom kit un, mihem lugu ahilouleh mihem khut a kisem in thil khat beh holdoh ding agouvin ahi. Local archaeologist hon jong kholgilna aban ajop jing un. Hia chun GPR seismic tomography kiti hiche technology thah le hoi mama hi amangcha uvin, hiche mun hi scan ana bol uvin ahi. Hitia chu scan abol uva leinoi hi radio signal ana lha u ahi. Hiche signal hin leinoi a hi thil keu um am ahilouleh leinoi hi ahom lai ho um am ti hi ahetdoh thei u ahi. Hiche test a kona ana mudoh u lim a kon chun hiche mol noi a hin hollow space kiti chu leiko ahom lai tampi aume ti amudoh uvin ahi. Hitia chu leinoi a chu chamber iti diu ham, ahilouleh room chom chom aban ban a kisa thum amudoh uvin ahi. Hiche room thum ho chu athumin tunnel akisemin akijot mat thei in ahi. Hiche room achung pen pa a kon chun mol achung chu akisuto kit in ahi. Hiche chamber ho hi alet dan khatcha akibang pon ahi. Achung pen pa chu aneo pen ahin, abana alai pen pa chu alen jep kit in, anoi pen pa chu alen pen in ahi. Hiche anoi nung pen chamber chu amol vum leiset a kona feet 100 a athuh in ahi. Hiche a hi kholgilna nei mi ho alungboisahna pen chu ahileh, kum 24000 masang lai peh a Ice Age phat lai a mihem ho gamleng mi bou ahi lai uva hi i atileh, hitobang thil thupi hi ana sahdoh u ahidem ti hi ahi. Hiche in kisa hi Iron Age, Bronze Age, Stone Age masang lang peh a kisem thil ahitai. Hiche thu hi news ahilouleh social media a photo le video clips ho jong ahung kithethang tan ahileh, Indonesia President pa jong hin ana lunglutpi lheh in ahi. Hijeh chun hiche mun hi kholchilna nei dingin phalpehna ahin pe tan ahi. Indonesia President pu hin hiche mol chunga hin helipad khat jong asemin, amatah jong gache a hiche thil kholna hi agavetlhah jia ahi. Hitichun kholgilna abanban ahung che dungjuiyin hiche mun hi akholgilnauva kon thil thah thah ahin mudoh bebe jing tauvin ahi. Insunga kimang bel ho ahin, atahsau kijepna aman sana ho ahin, chemcha ahilouleh thih sum lim ho geiyin ahin mudoh uvin ahi. Hiche athil mudoh ho hi 5500 BC masanga ana um pan sangin ahitai. Ahinlah history record dungjuiya chu thih sum lui pen hi 600 BC masang jep a aum pen chu ana hi akitin ahi. Gunung Padang a thil kimudoh kholgilna achelhah jing laiyin 2014 kumin Indonesia President ahung kikhel tan ahi. Hichea chun President thahpa lamkaina in hiche muna kholgilna kinei hi ana khah tauvin ahi. Civilization lui a kihe Mohenjo-daro, Ancient Egyptian ti ho masang peh a hi Java Island a hi koimi ho ana umkha uva, hitobang thil thupi tahtah ho hi ana sem u ahidem ti hi lungdon umtah khat ahi. Java Island hi masanga chu Asia subcontinent khat a ana um ahi. Ahin tua kona achesa kum 12000 masanga Ice Age khang laiya chu agam lentah hi twijin ana chup a, hiche jouva kona chu island twikol itiu hi hung umdoh thei ahi. Hiche twi in achup gam ho tuni geiya mu thei in aumin ahi. Hiche ho jeh a hi Java Island a cheng mi ho jong chu ana thi gam uva himai thei ahi. Hiche thil kidang hi koi sem hija, koi mi ho khutnung hi ham ti hi tuchan in Gunung Padang mun a hin hiche thil ho hi athu hetchen louvin aum den tan ahi. Hiche mol hi song abanban a kisethum a kisem jong hithei ahi. Kum asang asang ache tah jeh a leiset in avuh vuh a mol tobanga umdoh jong hidingin atahsan un ahi. Tunia dingin Indonesia a thil kidang isei u hichan chu ahitan. Video kit tengle kimu kit din nabonchauvin kahin tem uve. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.